Փառքի եւ փառաբանութեան արժանի եղող մեր Աստուծոյն առջեւ կը ներկայանանք այսօր ալ, որ երկրպագենք իր սուրբ անունը ու փառաւորենք իր սուրբ անունը։ Որովհետեւ առանց իրեն ոչ հաւատք ունինք, ոչ կեանք ունինք, ոչ փրկութիւն ունինք։ Անի է մեր կեանքը, անի է մեր զօրութիւնը, անի է մեր փառքը, անիկա է մեր սէրը։ Շնորհակալ ենք իրեն, որ հաւաքեց մեզ այսօր, եւ անոնք, որոնք պիտի մտիկ ընեն որեւէ մէկ ձեւով թելեվիզիոնի կամ հեռացոյցի վրայ կամ ուրիշ որեւէ մէկ unit-ներու վրայ, Տէրը օրհնէ ձեզ։ Այսօրուան մեր ընթերցանութեան տեղը պիտի ըլլայ Հռոմայեցիս 15-րդ գլուխ 1-էն 7 համարները։ Հռոմայեցիս 15-րդ գլուխ 1-էն 7 համարները։ Մենք որ զօրաւոր ենք, պէտք է տկարներուն տկարութիւնը վերցնենք ոչ միայն մեր անձին հաճոյ ըլլալու համար, հապա մեզմէ ամէն մէկը շինութեան համար իր ընկերին հաճոյ ըլլայ բարի բաներու մէջ։ Քանզի Քրիստոս ալ ոչ թէ իր անձին հաճոյ եղաւ, հապա ինչպէս գրուած է. «Քեզ նախատողներուն նախատինքները իմ վրաս ինկան»։ Վասն զի ինչ որ առաջուընէ գրուեցաւ, գրուեցաւ որ սորվիք, որպէս զի համբերութիւնով ու գրքերուն մխիթարութիւնով մենք յոյս ունենանք։ Համբերութեան ու մխիթարութեան Աստուածը ուժ պիտի տայ ձեզի, որ իրարու հետ միեւնոյն խորհուրդը ունենաք Քրիստոս Յիսուսի ուզածին պէս, որպէս զի մէկ սրտով ու մէկ բերնով փառաւորէք Աստուած, մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսի Հայրը։ Ասոր համար մէկզմէկ ընդունեցէք, ինչպէս Քրիստոս մեզ ընդունեց Աստուծոյ փառքին համար։ Հայր, կը խնդրեմ քեզմէ քու իմաստութիւնովդ այցելէ մեզմէ ամէն մէկը եւ անարժանաբար ինծի ալ, որ կարողանամ այս քու մի քանի խօսքերդ օրինակներով դուն ներկայացնես մեզ բոլորին, ինձմէ սկսեալ, որ օրհնես մեզ, պահես մեզ եւ քու փառքիդ համար ապրեցնես այս աշխարհի վրայ, որ դուն դրիր մեզ։ Յիսուսի անունով խնդրեցի այս մէկը, Հայր, կատարես, ամէն։ 5-րդ համար հետեւեալը կ'ըսէ. «Համբերութեան ու մխիթարութեան Աստուածը ուժ պիտի տայ ձեզի, որ իրարու հետ միեւնոյն խորհուրդը ունենաք Քրիստոս Յիսուսի ուզածին պէս»։ Ի՞նչ կը նշանակէ այս համարը։ Համբերութեան ու մխիթարութեան Աստուածը, առաջին, մեր Աստուծոյ նկարագիրը կը ներկայացնէ այս խօսքը, որ ով է մեր Աստուածը։ Մեր Աստուածը համբերութիւն ունեցող Աստուած մըն է։ Մարդու չի նմանիր։ Այսինքն համբերութիւն ունի։ Մէկու մը կը լսցնէ իր խօսքը, անձը չ'ապաշխարեր։ Տարիներ կ'անցնին, նորէն չ'ապաշխարեր։ 30 տարի կ'անցնի, 40 տարի կ'անցնի, այդ մարդուն կը կերակրէ, կը խմցնէ, կեանք կու տայ։ Այս մարդը իր մտքին մէջ տակաւին մութ է եւ չ'ընդունիր այն Աստուածը, որ զինքը կերակրեց այսչափ երկար տարիներ եւ օրհնեց զինքը։ Աստուած համբերութիւն ունի։ Համբերութիւն մը, որ մարդուն նկարագրին եւ մարդուն գիծերուն մէջ պակաս է։ Եւ յաջորդ բառը կ'ըսէ. «Ու մխիթարութեան Աստուածը», այսինքն մխիթարիչ ալ է մեզի համար, կը մխիթարէ մեզ։ Երբ որ բան մը կորսնցնենք, երբ որ բան մը անհանգիստ կ'ըլլանք, եւ թէ մէկը ընտանիքէն անդամներէն մէկը կը մահանայ, մխիթարութիւն մը ունի մեզի փոխանցելիք, որ մարդիկ չունին անիկա մեզի փոխանցելու համար։ Մարդը միայն կրնայ առնել, փոխանցել, Աստուծոյ կողմանէն կրնայ փոխանցուիլ այն մխիթարութիւնը, որ կրնայ իրեն խաղաղութեան եւ ուրախութեան մէջ պահել։ Մարդը մարդուն այսօր կը մխիթարէ, վաղը կը նախանձի։ Մարդը մարդուն կրնայ այսօր ծառայել, վաղը կրնայ ըսել, «Աս ինչ տեսակ մարդ է»։ Անի ո՞վ է, որ հետը խօսիմ։ Երեսին վրայ շնորհք չի կայ, մարդը մարդուն կը խօսի։ Անի խօսիլ չի գիտեր։ Հագուստ հագնելու ճաշակ չունի։ Ամէն տեսակ խօսքեր կան այստեղ, հասարակական խօսքեր, որ մարդիկ իրարու կ'արձանագրեն, տեսնելով կը դատեն։ Եթէ չի դատեն, իրենց գաղափարն է որ կ'արտայայտեն իրենց ընկերին կամ ընկերուհիին։ Բայց Աստուած մեզ կը մխիթարէ, իր համբերութիւնով մեզ կը մխիթարէ։ Եւ կ'ըսէ այս մէկը հետեւեալը. «Եւ Աստուած, Աստծոյ ուժը պիտի տայ ձեզի, որ իրարու հետ միեւնոյն խորհուրդը ունենաք Քրիստոս Յիսուսի ուզածին պէս»։ Ասիկա է երկնային վարդապետութիւնը։ Աստուած մեզի վարդապետութիւն մը տուաւ հոս, որպէսզի կատարուի մեր սրտին մէջ։ Ի՞նչ է։ Աստուած ուժ պիտի տայ ձեզի, այսինքն մեզմէ ամէն մէկուն անձնապէս, ոչ թէ հաւաքական։ Ինծի Աստուած ուժ մը պիտի տայ, աստուածային ուժ մը պիտի տայ, որ ժողովուրդը չի կրնար տալ ատիկա ինծի, ոչ ալ համայնքը կրնայ տալ ատի ինծի։ Որեւէ մէկ համայնք գնա, քեզի այս Աստուծոյ տուած ուժը չի կրնար տալ, միայն Աստուած կրնայ այս ուժը տալ։ Այս ուժը ի՞նչ է։ Այս ուժը իրարու հետ միեւնոյն խորհուրդը ունենալ։ Միեւնոյն խորհուրդը ունենալու համար առաջին պէտք է մարդ իրարու հետ միեւնոյն խորհուրդը ունենալու համար պէտք է կարենայ զԱստուած ճանչնալ։ Որովհետեւ այս խնդրանքը Աստուծմէ կու գայ մեզի։ Իրարու հետ միեւնոյն խորհուրդը ունենալ Քրիստոսի ուզածին պէս։ Հոս օրինակ մը ունինք, Քրիստոս ունինք իբր օրինակ։ Քրիստոս աշխարհ եկաւ, բոլորը սիրեց։ Քահանաները սիրեց, վարդապետները սիրեց, հրեայ առաջնորդները սիրեց, բոլորը սիրեց։ Իրեն երեսին թքնողն ալ սիրեց, ծեծը կերաւ, անոնց ալ սիրեց։ Խաչին վրայ կը մեռնէր, մեռած ատեն ըսաւ. «Հայր, ողորմէ անոնց, վասն զի չեն գիտեր ինչ կ'ընեն»։ Չըսաւ որ տգէտ են, բայց ըսաւ որ ողորմէ անոնց, Հայր իմ, որովհետեւ անոնք չեն գիտեր թէ ինչ կ'ընեն, որովհետեւ անոնք տակաւին կոյր են զիս ճանչնալու եւ հասկնալու որ ես քեզմէ եկայ։ Ասիկա արտայայտութիւնը։ Ողորմէ, անոնց ալ հասիր, Հայր իմ, որ անոնք ալ ապաշխարեն, որ միեւնոյն խորհուրդ ունենան ինծի հետ եւ իրենց բարեկամներուն հետ, որ կարողանան իմ վկայութիւնս տալ ուրիշներուն, որպէսզի անոնք ալ ճանչնան զիս։ Որպէսզի մէկ սրտով ու մէկ բերնով փառաւորենք Աստուած մեր Տէրը, Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի Հայրը։ Նպատակը ասի է։ Նպատակը այս է։ Ծրագիր մը ներկայացուց Աստուած մեզի այս երկու համարներուն մէջ, որ աշխարհը կը պարունակէ։ Ոչ թէ միայն երկու հոգի կը պարունակէ, ոչ թէ որեւէ մէկ խումբ կը պարունակէ, ոչ։ Բոլոր աշխարհը պէտք է պարունակէ ասոր մէջ։ Համբերութիւն, մխիթարութեան Աստուծոյ ուժը պէտք է մեզմէ ամէն մէկուն վրայ ըլլայ, որ իրարու հետ միեւնոյն խորհուրդը ունենանք Քրիստոս Յիսուսի ուզածին պէս։ Յիսուս Քրիստոսի խորհուրդը որ կ'ուզէ մեզմէ, ի՞նչ տեսակ բան մը կ'ուզէ Յիսուս։ Յիսուս կ'ուզէ հետեւեալը, որ իրարու հանդէպ սէր ունենանք։ Իր պատուիրանքներուն մէջ այդպէս կ'ըսէ։ Եւ այդ սիրոյն մասին պիտի կարդամ Առաջին Կորնթացիս 13-րդ գլուխը, որ ճիշդ կը նկարագրէ Յիսուսի ուզածին պէս։ Նայենք ուզածին պէս ինչ կը նշանակէ 13-րդ գլուխը։ Առաջին Կորնթացիս 13-րդ գլուխը։ Եթէ մարդոց ու հրեշտակներուն լեզուները խօսիմ եւ սէր չունենամ, ես ձայն տուող պղինձի պէս եմ կամ հնչող ծնծղաներու պէս։ Առաջին։ Ի՞նչ կ'ուզէ Յիսուս։ Եթէ ես հրեշտակներուն լեզուները խօսիմ, այսինքն նոյնիսկ եթէ աստուածային բաները խօսիմ, երկնային խօսքերը քարոզեմ այս աշխարհի վրայ, եւ մարդոց հետ ալ հրեշտակներուն լեզուները խօսիմ, եւ լեզուներ խօսիմ, եւ իմ լեզուս խօսիմ, բայց եթէ սէր չունենամ, ես ձայն տուող պղինձի պէս եմ կամ հնչող ծնծղաներու պէս։ Այսինքն ձայն մը ունիմ, որ միայն իմ ականջս կը լսէ եւ միայն ատչափ։ Առաջին։ Երկրորդ, եւ եթէ մարգարէութիւն ունենամ ու հասկնամ ամէն խորհուրդները ու ամէն գիտութիւնը, եւ եթէ ունենամ ամէն հաւատքը, որ լեռներ տեղափոխի, ու սէր չունենամ, ոչինչ եմ։ Սարսափելի է այս մէկը։ Այսինքն դուն կրնաս մարգարէութիւն ընել, Դուն կրնաս խորհուրդներ ու գիտութիւն ունենալ, եւ նաեւ կրնաս հաւատք ունենալ լեռները տեղափոխելու, ու սէր չունենաս, ոչինչ ես։ Աստեղ շատ բաներ կրնայ ընել մէկը։ Մարգարէութիւն կրնայ ընել, խորհուրդները կը հասկնայ, գիտութիւնը կրնայ ընել, կրնայ քարոզել, կրնայ վկայել եւ ամէն տեսակ հաւատքով կրնայ լեռները շարժել։ Այսինքն նեղութիւններէն կրնայ դուրս ելլել, խօսքը մտիկ ընելով, բայց ասոր մէջը կ'ըսէ, հիմա կու գայ կոր Աստուած եւ կ'ըսէ կոր, եթէ սէր չունենաս, ոչինչ ես։ Երբ որ ոչինչ ես կ'ըսէ, այսինքն օգուտ մը չունիս։ Դուն քեզի համար երբեք օգուտ չունիս։ Դուն շատ բան գիտես, բայց քեզի համար օգուտ մը չունիս։ Կը դառնայ երրորդ համարը, հետեւեալն է. «Եւ եթէ բոլոր ստացուածքդ աղքատներուն կերցնես, եւ նաեւ քու մարմինդ այրուելու տաս, եւ սէր չունենամ, օգուտ մը չեմ ունենար»։ Նորէն հաստատուեցաւ սիրոյն վրայ, նոյնիսկ եթէ բոլոր ունեցածդ ծախես եւ աղքատներուն բաժնես, որ մեծ բան մը ըրած ըլլայ, խորհիս որ կ'ընես, քու մարմինդ այրուելու տաս եւ սէր չունենաս, օգուտ մը չես ունենար։ Հաստատումը, կորիզը, հիմը խօսքին, որ Յիսուսի նման ըլլալ եւ մէկ միտք ունենալն է, մինչեւ հիմա սիրոյ վրայ հաստատուեցաւ։ Հիմա չորրորդ համար հետեւեալը կ'ըսէ. «Սէրը երկայնամիտ է»։ Ինչ կարդացինք Հռոմայեցիս 15:5-ի մէջ, համբերութեան ու մխիթարութեան Աստուածը երկայնմտութիւն ունի։ Սէրը երկայնամիտ է։ Հիմա կը նկարագրէ, որ եթէ այս սէրը պիտի ունենամ, ինչ կը նշանակէ եւ ինչ պէտք է ունենամ իմ սրտիս մէջ, եւ ոչ թէ իմ բերանիս մէջ, եւ ոչ թէ իմ գործերուս մէջ։ Սէրը երկայնամիտ է։ Սէրը քաղցր է։ Սէրը չի նախանձիր, սէրը չի գոռոզանար, սէրը չի հպարտանար, սէրը անվայել վարմունք չունենար, սէրը իրենը չի փնտռեր, սէրը բարկութեան չի գրգռուիր, սէրը չարութիւն չի խորհիր, սէրը անիրաւութեան վրայ չի խնդար, հապա ճշմարտութեան խնդակից կ'ըլլայ։ Ինչ արձանագրեց սիրոյ մասին, անգամ եւս պիտի կարդամ։ Առաջին Կորնթացիս 10-րդ գլուխ 4-րդ համար։ Առաջին, սէրը երկայնամիտ է, համրեցէք։ Սէրը քաղցր է։ Սէրը չի նախանձիր։ Սէրը չի գոռոզանար։ Սէրը չի հպարտանար։ Ես եմ, ինձմէ լաւ մէկը չի կայ, օրինակ էր։ Սէրը չի նախանձիր։ Անիկա ինքնաշարժ մը ունեցաւ, ես bicycle մը ունիմ։ Պէտք չէ նախանձիս ատոր, որ ինքնաշարժ ունեցաւ։ Նախանձ պէտք չէ ունենաս մէջդ։ Սէրը չի գոռոզանար։ Սէրը չի հպարտանար։ Մի ըսեր որ դուն ուրիշներէն լաւ ես։ Անվայել վարմունք չունենար։ Մի հայհոյեր։ Անվայել վարմունք մի խօսիր։ Իրեն ցած աչքով մի նայիր։ Սէրը իրենին չի փնտռեր, մի ըսեր որ ասիկա ամէն իմս է, ասիկա ամէն իմս է, կծծիութիւն մի ըներ։ Սէրը կծծիութիւն չի սիրեր։ Սէրը բարկութեան չի գրգռուիր։ Սէրը չարութիւն չի խորհիր, գիշերը մի մտածեր, ինչպէս ուրիշին կրնաս նեղութիւն պատճառել։ Սէրը անիրաւութեան վրայ չի խնդար, երբ որ տեսնես որ անիրաւութիւն մը կայ, վրան մի խնդար։ Սէրը ճշմարտութեան խնդակից կ'ըլլայ եւ ամէն բանի կը զիջանի։ Սէրը ամէն բանի կը հաւատայ, սէրը ամէն բանի կը յուսայ, սէրը ամէն բանի կը համբերէ, քանի որ աստուածային է այս սէրը, սէրը բնաւ չի իյնար։ Հոս օրինակ մը պիտի կարդամ տեղէ մը ձեզի այս սիրուն մասին, որ չխնդաս մէկու մը վրան, չարութիւն չխորհիս։ Նախընտրեցի որ կարդամ, քան թէ պատմութիւնը պատմեմ, որ կրնամ մոռնալ կարգ մը բաները։ Գերմանացի ազնուական մը, որ Ամերիկայի մէջ կը բնակէր, այնպէս կ'երեւի, իր տղուն յանձնեց բարոյագէտ ուսեալ դասակարգի սքանչելիքներու եւ սորվեցնելու համար կենցաղավարութեան մասին այս աշխարհի։ Օր մը դարձեալ, երբ պտոյտի գացած էին այս երկուքը, թէ այս ուսուցանողը եւ թէ տղան, որ պէտք է սորվէր, ծառի մը քով տեսան կացին մը եւ զոյգ մը կօշիկ անտառներուն մէջտեղ մը։ Իրենց աչքերը դարձնելով մօտակայ առուակին քով գիւղացի մը նշմարեցին, որ նստած էր եւ ոտքերը կը լուար։ Տղան մարդուն կօշիկը ձեռք առնելով ըսաւ, խօսեցաւ իր ուսուցիչին կամ իր պրոֆեսորին. «Կարծեմ հետաքրքրական կատակ մը պիտի ըլլայ, եթէ այս կօշիկին մէջ քանի մը մանր քարեր դնենք, երբ մարդը վերադառնայ եւ կօշիկները հագնի, մէջի քարերը զինքը կը նեղեն, ինք կը բարկանայ ու մենք կը խնդանք»։ Ասիկա տղայ մըն է, որ խօսի կ'օրէն ուսուցիչին։ Այսօր աս տեսակներ չկա՞ն։ Լեցուն։ Իմաստուն դաստիարակը ըսաւ իրեն. «Ուրիշ մը վշտացնելու մէջ հաճոյք չեմ տեսներ։ Չարութիւն մի խորհիր»։ Ինչպէս որ ըսաւ հիմա Կորնթացիս 10-րդ գլուխը Յիսուս։ Ըստ ինծի, աւելի ուրախութեան պատճառ կ'ունենաս, եթէ կօշիկի մէջ երկու հատ կէս տոլարնոց արծաթ դնես, քանի որ դուն արդէն շատ դրամ ունիս։ Տղան դաստիարակին հնազանդելով, յիշելով, դրամը դրաւ կօշիկներու մէջ եւ քիչ մը անդին երթալով ծառի մը ետեւը սպասեցին արդիւնքին։ Քիչ ետք ծերունին անտեղեակ անցուդարձէն, վերադառնալով առուակէն սկսաւ կօշիկները հագնիլ։ Հազիւ մէկը հագաւ, զգաց որ մէջը բան մը կար։ Շուտով եւ հանեց կօշիկը եւ երբ թօթուեց, ի՞նչ տեսնէ, երկու փայլուն կէս տոլարնոց արծաթ ինկաւ մէջէն։ Գիւղացին շատ ուրախացաւ եւ սկսաւ սրտանց փառք տալ Աստուծոյ։ Ապա միւս կօշիկը թօթուեց, հոն ալ գտաւ երկու փայլուն կէս տոլարնոց արծաթ։ Ծերունին անմիջապէս ծունկի եկաւ եւ երկու ձեռքերը երկինք բարձրացնելով զԱստուած փառաւորեց այս անակնկալ հրաշքին համար, որ եղաւ։ Եւ արձանագրեց հետեւեալը. «Ո՛վ Տէր, որչափ շնորհակալ եմ, որ զիս մեծապէս ուրախացուցիր կօշիկներուս մէջ դրամ դնելով։ Հիմա կաթ կրնամ առնել եւ որբացս որ թոռնիկներուն ալ հաց»։ Ազնուականին տղան եւ դաստիարակը գիւղացիին մեծ ուրախութիւնը տեսնելով սրտանց հրճուեցան եւ իրենց աչքերէն ուրախութեան արցունքները սկսան հոսիլ։ Ճշմարիտ է այս խօսքը, որ կ'ըսէ. «Ան որ կ'ոռոգէ, ինք ալ պիտի ոռոգուի»։ Առակաց 11:25։ Ուստի մենք ալ ջանք թափենք մեր շուրջինները ուրախացնելու, այդպէս ընելով թէ մենք պիտի ուրախանանք եւ թէ Տէրոջ պատուէրը կատարած պիտի ըլլանք։ Այս ծերունին չտեսաւ այդ տղան եւ չտեսաւ իրեն ուսուցիչը։ Որո՞ւն փառաւորեց, զԱստուած փառաւորեց։ Եթէ ես իմ ծառայութիւնս մէկու մը կ'ընեմ, ցցնելու համար որ ծառայութիւն կ'ընեմ, ատիկա ոչինչ է Աստուծոյ առջեւ։ Նախընտրելի է, որ քու ծառայութիւնդ մարդիկ թող չգիտնան, որ որու կը ծառայես եւ ինչպէս կը ծառայես, որ անձը, որ այդ ծառայութիւնը կը ստանայ, թող ուղղակի զԱստուած փառաւորի, ինչ որ աս ծերունին ըրաւ։ Որովհետեւ 10-րդ գլուխը Առաջին Կորնթացիս կ'ըսէ. «Աներաւութեան վրայ չխնդաս, չարութիւն չխորհիս, չարութեան տեղ հակառակը խորհիր, բարութիւնը խորհիր, եւ դիր այդ մարդուն լումաները ետ գրպանէդ այդ կօշիկին մէջ»։ Կօշիկի մէջ ըսելով աւելի խորունկ ճշմարտութիւն մըն ալ ըսեմ, երբ որ կօշիկի մէջ կը դնէ անոր չորս լումաները, այս խորհուրդը անիկա է, որ անոր կեանքին յառաջխաղացք մը տուիր կօշիկի մէջ դրամ դնելով, որ անիկա պիտի քալէ, երթայ իրեն շուկան եւ պիտի գնէ հացը, իր կօշիկով պիտի քալէ, երթայ շուկան եւ հացը գնէ։ Քայլերուն կեանք տուիր անոր քայլերուն։ Մէկու մը ոտքերուն կեանք տուիր այդ դրամով, որ կրնայ քալել եւ երթալ եւ ուրախ ըլլալ իր ընթացքին մէջ, իր կեանքի մէջ։ Դուն կրնա՞ս նոյնը ընել։ Գնա եւ ըրէ։ Առիթը մի կորսնցներ, առիթ մըն էր։ Այս տղուն եւ պրոֆեսորին առիթ մը տուաւ Աստուած, որ կրնայ զԱստուած փառաւորուիլ։ Հետաքրքիր է։ Ժամանակը, այնպիսի ժամանակի մէջ հանդիպեցան իրարու, որ զԱստուած փառաւորուելու համար այդ կօշիկը հոն է եղեր։ Առիթը մի կորսնցներ, երբ որ կրնաս Տէրը վկայել։ Ասոր համար ալ պատմուածք մը կայ։ Յունաստանի մէջ, հին Յունաստանի մէջ, քաղաքներէն մէկուն մէջ արձան մը դրուած էր։ Եւ հետեւեալ տողերը գրուած էր այդ արձանին տակը։ Եւ այս արձանին տակի դրուած գրութիւնը հետեւեալն է. ճամբորդը եւ արձան իրարու հետ կը խօսին։ Հետեւեալը կ'ըսէ. «Անունդ ի՞նչ է, ով արձան», ճամբորդը։ Արձանը կը պատասխանէ. «Զիս պատեհութիւն կոչուած է, զիս պատեհութիւն կոչած են, պատեհութիւն, առիթ։ Ես առիթն եմ, պատեհութիւնն եմ։ Ինչո՞ւ ոտքերուն մատերուն վրայ կանգնած ես, որպէսզի ամէն մարդ գիտնայ թէ շուտ կ'անցնիմ»։ Այսինքն, արագ կը վազեմ կոր։ Պատեհութիւնը, եթէ եկաւ եւ չկրցար ընել այդ պատեհութեան մէջ լաւ բան մը, կորսնցուցիր, արագ գացի ես։ Գլուխիդ առջեւի մազերը ինչո՞ւ այդչափ երկայն են, որպէսզի որու որ հանդիպիմ, դիւրին զիս կարենան բռնել։ Կարենան բռնել։ Այսինքն, այդ առիթը բռնելու համար անմիջապէս ճակատին առջեւի մազերը աւելի երկայն են, որպէսզի կրնաս այդ առիթը բռնել, որ կրնաս իրականութիւն մը ընել, շիտակ բան մը ընել քու կեանքիդ համար։ Ինչո՞ւ գլխուդ ետեւի կողմը բնաւ մազ չկայ, կը խօսի, որպէսզի մարդիկ գիտնան թէ երբ անգամ մը իրենցմէ հեռանամ, ալ չեն կրնար զիս բռնել։ Առիթը չունիս ետեւէն իրեն բռնելու առիթ, երբ որ ձեռքէդ անցաւ։ Լաւութիւն ընելու եւ Տէրոջը խօսքը վկայելու առիթը կորսնցուցիր եւ այլեւս այդ մարդը չես տեսներ։ Ձեզի հոս վկայութեան համար մի քանի նախադասութիւն պիտի ըսեմ եւ դուք արձանագրեցէք, անոնք, որոնք մտիկ կ'ընեն ուրիշ տեղեր, եւ դուք գործադրեցէք այս վկայութիւնը, որ միայն 15 վայրկեան հազիւ կ'առնէ։ Հետեւեալն է, շատ, շատ հետաքրքիր է, ասիկա իմ փորձառութիւնս է ամէն օր գրեթէ։ Եւ աս նոյն վկայութիւնը ամէնուն կրնաս ըսել, քանի որ ամէն ատեն օտար մէկն է, որ պիտի հանդիպի քեզի։ Տեղ մը կը քալէի, մարդը, «Օ, ինչպէ՞ս ես», ըսաւ, գացինք տեղ մը կեցանք, ըսի, «Օ, ես փառք Տէրոջ, որ լաւ եմ», ըսի, «Աստուած ինձի այսօր», ըսի, «հրաման տուաւ, որ», ըսի, «կրնամ իր օքսիջենը շնչել»։ Մարդը կեցաւ, ինձ մտիկ կ'ընէ։ Երկրորդ ըսի, այդ բոլոր իրեն բանջարեղէնները եւ ուտելիքները եւ պտուղները, որ ստեղծած է, ըսի, ամէն օր կրնամ կոր ուտել։ Մարդը մտիկ կ'ընէ կոր ինձի։ Օտար է այս մարդը, բայց մտիկ կ'ընէ կոր։ Եւ ուրիշ մըն ալ բան մը ըսեմ քեզ, ի՞նչ է ըսաւ, ըսի որ կը քալենք կոր իրեն հողամասին վրան։ Եւ տահակա ըսի, արեւն ալ կու տայ կոր, որպէսզի տաքնանք եւ մարմինս աճի եւ կրնանք մեծնալ եւ կրնանք քալել եւ գործ ընել։ Մարդը կեցաւ այսպէս, ըսի որ կը խորհի՞ս, ըսի, այս տեսակ Աստուած մը պէտք է սիրտիդ մէջ ընդունիս։ Մարդը կեցաւ, այո ըսաւ։ Երկայն չմտածեց։ Ուրեմն ասիկա ձեզի վկայութեան մէկ դուռ մըն է, որ ոեւէ մէկուն կրնաք ըսել։ Ձեզի բարեւ ըսողին կրնաս ըսել, դուն կ'ուզես մէկու մը hi ըսել եւ պատմութիւնը պատմել, վկայութիւնը տալ, կրնաս տալ, որովհետեւ ասիկա մտիկ պիտի ընէ։ Աս օքսիջենի մասին ո՞վ մտիկ ըրեր է, ասկէ լսեր այսպէսի բան մը, ոեւէ մէկը չէ լսած իմ խօսածներուս մէջ։ Այնպէս որ ասիկա է առիթը օգտագործել։ Այդ մարդուն, որ դուն ասի կը վկայես, այդ մարդը մէյ մըն ալ պիտի չտեսնես։ Նախընտրելի է վկայես, առիթը օգտագործես Տէրոջը փառքին համար գործածելու, որովհետեւ Աստուած այդ անձը քու առջեւդ բերաւ, որ դուն անոր կրնաս իր փառքին համար վկայել, անոր համար հանդիպած ես դուն անոր։ Դուն ոչ թէ անոր հանդիպեցար, որ քու տունիդ պատմութիւնը պատմես։ Դուն անոր չհանդիպեցար, որպէսզի քու գործիդ մասին պատմես։ Դուն անոր չհանդիպեցար, քու բժիշկին այցելութեանդ մասին պատմես։ Աստուած ատիկա քու առջեւդ բերաւ, որ իրեն մասին պատմես։ Ասոր համար այս մէկը գործադրեցէք Տէրոջը փառքին համար, կ'ըսեմ, որպէսզի վկայութիւն մը կ'ըլլայ։ 15 վայրկեան, 20 վայրկեան չի տեւեր, եւ ամէն մարդ այդ 20 վայրկեանը քեզի մտիկ կ'ընէ, ուր որ ալ ըլլայ մտիկ պիտի ընէ։ Քանի որ դուն այնպիսի բան մը ըսիր, որ ինք երբեք մտածած չէր։ Տէրոջը փառքին համար, եւ այն ատեն պիտի խորհի այդ մասին, որ Քրիստոսը ընդունի իր սրտի մէջ, քանի որ կերած ատենը պիտի յիշէ խօսածը, շնչած ատենը պիտի խորհի խօսածը մասին։ Արեւին երբ որ նայ, արեւը գիտէ, որ նորէն իրեն համար տրուած է, եւ այն հողին վրան որ կը կոխէ, իրեն չի պատկանիր, հեչ մէկուն ալ չի պատկանի, Աստուծոյ կը պատկանի։ Տէրը օրհնէ, այս վկայութիւնը շարունակեցէք։ Ասոր մասին եւ մտածեցէք եւ վկայեցէք։ Առաջին Կորնթացիս 10-րդ գլուխ պիտի շարունակեմ։ 8-րդ համար։ Սէրը բնաւ չիյնար։ Բայց եթէ մարգարէութիւն ըլլան, պիտի խափանին, եթէ լեզուներ, պիտի դադարին, եթէ գիտութիւն, պիտի խափանի։ Քանի որ սէրը ասոնց մէջ շատ պիտի չկրնաս հասկնալ։ Վասն զի շատէն քիչ մը գիտենք ու շատէն քիչ մը մարգարէանանք։ Բայց երբ կատարեալը գայ, այն ատեն շատէն քիչը պիտի խափանուի։ Երբ տղայ էի, տղայի պէս կը խօսէի, տղայի պէս կը խորհէի, տղայի պէս համարում ընէի, բայց երբ այր եղայ, տղայութեան բաները մէկդի ձգեցի։ Քանզի հիմա մենք որպէս հայլի մէջ կը տեսնենք անյայտ կերպով, բայց այն ատեն երես առ երես։ Որո՞ւն հետ պիտի տեսնուինք երես առ երես։ Քրիստոսի հետ։ Հիմա շատէն քիչ մը տեղեակ եմ, բայց այն ատեն պիտի ճանչնամ, ինչպէս ճանչցուեցայ։ Եւ վերջին համար հետեւեալն է. ուստի հիմա կը մնայ հաւատք, յոյս եւ սէր։ Այս երեքը եւ ասոնց մեծագոյնը սէրն է։ Երբ որ այս մէկը կրնանք ընել, կը նմանինք այն Քրիստոսի Յիսուսի ուզածին պէս ըլլալու, որպէսզի կարողանանք այս աշխարհի վրայ զինքը փառաւորել, որպէսզի մէկ սրտով ու մէկ բերնով փառաւորենք Աստուած, մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսի Հայրը։ Ասոր համար մէկզմէկ ընդունեցէք, ինչպէս Քրիստոս մեզ ընդունեց Աստծոյ փառքին համար։ Տէրը օրհնէ ձեզ եւ պահէ ձեզ։ Թող Տէրը իմաստութիւնը շնորհէ այս պատգամը իրականութիւն դարձնելու մեզմէ ամէնուն սրտի մէջ իր փառքին համար ապրելու եւ վկայելու մինչեւ իր երկրորդ գալուստը։ Մեր պարտականութիւնը շատ լաւ գիտենք այս պատգամէն ետք թէ ինչ է։ Եւ գիտենք, որուն որ պիտի հանդիպինք, անիկա Աստուած է որ կը ղրկէ, եւ ինչու համար կը ղրկէ, որպէսզի մենք վկայենք իր մասին, որպէսզի ան փառաւորուի եւ Յիսուս Քրիստոսի նմանինք իր փառքին համար ապրելով այս աշխարհի վրայ։ Տէրը օրհնէ ձեզ եւ պահէ ձեզ մինչեւ յաջորդ հանդիպում։